La siguiente prueba que haré aquí va a ser compresión. Voy a comparar estos dos cilindros y vamos a desconectar todos los inyectores. Vamos a desconectar todos los inyectores a este punto y estamos listos para quitamos la bujía para comenzar. Vamos a quitar esta del problema. Salió bien mojada esta bujía. Pero vamos a quitar la otra contra el que vamos a comparar, uno en buen estado que está a la par. O sea, el compresímetro normal, regular para esta prueba. Conecto y me lo voy a traer para acá. Lo voy a poner aquí, miren. Le voy a dar marcha. Uf, medio se movió la aguja, miren. Ok, como 10 psi. Lo vamos a quitar de aquí para comparar con el otro. Aquí estamos, ya agarré un asistente que me ayude, dale. Está bien. De regreso al que está en mal estado. Ve, problema mecánico.